Mighty, tremendous. Puissamment. In fact, I have seen the next meeting we are going to. Et en fait, j'ai vu la prochaine réunion que nous aurons. And it's tremendous. Elle était puissante. And that one word, À une parole, heaven opened. les cieux se sont ouverts. Let us not miss this season. Ne ratons pas. I see a lot of rain here. Naona mvua kwa wingi hapa. I see a lot of rain the Lord is brought here. Ninaona mvua kwa wingi ambayo Bwana ameleta hapa. Tremendous rain.